Ay, ay, ay. Azul d aḥmayan fell-awen. Ẓriɣ ad tɛeẓrem akka ciṭiṭuḥ, mais mačči aṭas, mačči am yiḍelli. Ass-agi ẓriɣ nejmaɛem-d akk tiwaculin akk nejmaɛent-d. Tekksem akk cwiya lxiq. Alufan c'est une journée ad nesɛu ula d nekkni, ad tt-nesɛu nekkni s Leqbayel. Ad nesseww les gâteaux, ad d-naɣ les cadeaux i yigerdan, ad nruḥ ar tmeqbert ad nɣenni, ad nẓer akk wid yemmuten, ad nẓer akk leḥbab, ad nẓer, alufan ad tt-nesɛu c'est une journée ula d nekkni, c'est pas quelque chose de difficile, hein, xedmet une journée traditionnelle, de gâteaux, de un bon repas, tmurt n zik, nferḥet, nexdem ula nekkni d tameɣra, c'est une fête. On va organiser des galas, nesɛeddi, tesɛu 2 jours, 2 jours, 3 jours de repos, s ddreɛ. Donc, bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ciṭiṭuḥ kan akka rapidement, axaṭer nekkini, kunwi ahat aṭas i iferḥen, surtout les KDS, nekkini wellah ma ferḥeɣ. Nekk ur friḥeɣ ara axaṭer ad d-nesmekti ciṭuḥ, mois de juin. Bon, les jeunes, aṭas i yemmuten, mois de juin-nni. Ṭaher Ǧaɛut, tessnem-t akk, le 2/6/93. Le 2 juillet, le 2 juin 13. Ṭaher Ǧaɛut, c'est un journaliste i tessnem, ad t-yeɛfu Rebbi. Paix à son âme, toutes nos condoléances à sa famille. Le 15/6/93, le 15 juin 93, Meḥfuḍ Busebsi, psychiatre, poignardé à Alger. Wayeḍ diɣen takit, ur ilaq ara ad t-nettu. Wagi d mmi-s Meɛtub Lwennas, le rebelle, le 25/6/98. Ilaq ara ad t-nettu, mois de juin diɣen. Ameẓyan Mhenni, c'est un étudiant diɣen. Ameẓyan Mhenni-agi d mmi-s n Ferḥat Mhenni, bien sûr. Wwten-t diɣen s l'arme blanche. Wagi yemmut le 19/6/2004. Wagi d wigad yemmuten mois de juin. Rapidement kan, aṭas i yellan n warrac diɣen mmuten mois de juin. Nekkini, bon, parmi eux, kkseɣ-d yiwen ad nehder fell-as, wagi Ṭaher Ǧaɛut. Ṭaher Ǧaɛut-agi d yiwen ilulen le 11/1/1954 deg Ulxu. Ulxu-agi, c'est la commune d'Ayt Cafeɛ. Ṭaher Ǧaɛut d yiwen, teẓram, Meɛtub diɣ iɣenna yiwet taɣect. Telha mliḥ, mliḥ, fiḥel ma nɛawed-d. Donc, Ṭaher Ǧaɛut, akken i wen-d-nniɣ, il est né en 1954. Safi, iɣleb-iyi s 4 snin nekkini. Kan mazal-it tura, tura ad yesɛu 54 n ssna, iruḥ jeune quand même, c'est incroyable. Donc, le 2/6/93 i yemmut. C'est un écrivain, poète, romancier, journaliste d'expression française. Lieu d'assassinat-ines, le 2/6/93 di Lezzayer, l'un des premiers intellectuels victimes de la décennie noire, neɣ la décennie du terrorisme. Point d'interrogation. Parce que awal-agi terrorisme, xelqen-ten-id, ɛewqen deg-sen. Donc, Ṭaher Ǧaɛut, c'est un journaliste écrivain, i ilulen di Ulxu, Iɣil Ibeḥriyen akken i s-qqaren, près d'Azeffoun, en Kabylie. Donc, il fréquentait l'école jusqu'à 64. Sa famille s'installe ensuite à Alger. Ẓriɣ Aẓeffun kamel, msakit, lmizirya. Mačči ala Aẓeffun kamel, la Kabylie kamel, les années-agi, 60, 61, 62, 63, tefra kan lgirra, ruḥen akk, rewlen, dayen lḥif, ssiɛqa, awi-d ad tafeḍ anda ara txedmeḍ. Lezzayer ẓer d acu, c'est la capitale, ḍemɛen msakit aɣrum. D aɣrum akk i ten-yewwin ar dinna. Donc, en 70, sa nouvelle. Ixdem, en 70 déjà, ixdem Les Insoumis. Les Insoumis-agi reçoit une mention au concours littéraire Zone de tempête. Il achève ses études au lycée, ur d-qqareɣ ara isem-is parce que kerheɣ ad d-adreɣ isem-agi. Lycée Ɛuqba, win yenɣa Kusayla, Ɛuqba nni ixedmen axeṣṣar deg-neɣ. Obtient en 74 une licence de mathématiques à l'université d'Alger. Anda i yessen yiwen le poète, qqaren-as Ḥamid Tibouchi, i ilulen le 12/2/51 di Tiban. C'est un peintre et poète. Les livres i yexdem Ḥamid, c'est Les Cendres des jours, dont L'Insoumis-agi dɣa ixdem ayen taktabt-agi. Ṭaher Ǧawed yekteb les premières critiques-ines pour les quotidiens Lmuǧahed. Collabore régulièrement 76-77 au supplément culturel. Puis, libéré en 79 de ses obligations militaires, reprend ses chroniques. Nekkni zik-nni l'armée-agi obligatoire, yerna 24 mois, c'est-à-dire ɛamayen, ɛamayen n lɛesker, ad ten-tḍeggreḍ kan akka i lḥayat-ik pour rien. Bac akken ad k-ɛerrben, ad k-sḥefḍen ayen, akka, ẓer, d la torture, mačči d aɛerreb, d la torture i s-qqaren. 24 mois. Tu perds 24 mois dans ta vie, dans ta jeunesse. 24 mois. Hein? Bac ad tḥefḍeḍ aḥetnin, aḥetnin, aḥetnin. I umbeɛd, han yekfa aḥetnin-nni. Après, min ǧibalina ṭalaɛ, min ǧibalina, d iẓẓan i ṭalaɛ. Après, ǧundi ǧazairi, aṭleq rṣaṣa, ǧundi, c'est quoi ça? C'est une perte de temps. La formation commune de base de FCB-nni, zéro. Ulac. C'est-à-dire RPG-7, Siminov, le Kalash, un pistolet automatique. D aya. D aya ara fag teɣreḍ pendant 6 mois. C'est malheureux. Tella des sections iṣuḥun akka pour le char, pour une... Trois fusils ara ɣreɣ nekkini pendant 6 mois. Pendant 6 mois ad ɣreɣ. Leɛǧeb ara ɣreɣ. 6 mois i tesɣareḍ, 6 mois, winat, n tmesxara, winat. Rnu-yas, winat, yamin dur, yasar dur, yamin dur, uquf qif, yasar dur, yamin dur. Ay, agad Rebbi. C'est malheureux. C'est en train de perdre du temps. Netta aqerru n Leqbayel, aqbayli, aqerru-is d aqbayli. A lmux-iw, wellah ma tewwiḍ. Aḥeqq Rebbi ma tekkseḍ idammen-iw ma tewwiḍ-ten. Aha, ah. Wellah ma tewwiḍ aqerruy-iw, ma tewwiḍ lmux. Ama mačči 24 mois, l'armée, akka, un kabiču, c'est un kabiču, ur yettbeddil ara. De toute façon, aqbayli ur imeqq ara. Tezreɛ-it ur d-imeqq ara. Ihi, wacu ad d-imɣi, yesɛa aẓar dayen. C'est, ça y est. Ma tgezmeḍ ad d-imɣi. Ma tzerɛeḍ, jamais ad d-imɣi akk. Ad tzerɛeḍ i lmux-is keččini uqbayli. Allez, au diable. Donc, Tahar Djaout écrit ses premières critiques pour le quotidien Lmuǧahed, i lweqt-nni. Lmuǧahed-agi d yiwen uǧurnan, ur ẓriɣ ma mazal-it ar tura, neɣ yekfa, neɣ iruḥ. Yiwen uǧurnan akkenni, d'ailleurs, yexdem poseur de bombe-nni Harun, i win umi yexdem ayen at la bombe. Lmuǧahed-agi d yiwen uǧurnan n ddewla, udabu, iqqar-d ayen i sen-iɛeǧben. Din i d-yesnulfa yiwen yiwet teqsiṭ akkenni, lǧurnan-agi tura, Lmuǧahed, ad teqqareḍ ur tfehmeḍ ara ayɣer, teqwa la censure. Par exemple, ad tketbeḍ ɣef Ḥmed Aberkan, ad d-thedreḍ ɣef Ḥmed Aberkan, irgem-d, après ad s-kksen argam-nni. Ad k-yini icekkeṛ-d. C'est-à-dire la censure. Teqwa la censure. Din i s-yenna yiwen après, yenna-yas, il était une fois un jeune vieillard assis sur une pierre ronde faite en bois carré. Il lisait un journal plié en quatre dans sa poche. Il est marié. Il a deux enfants qui ne sont pas encore nés. L'un a été écrasé par un tracteur arrêté, l'autre a été emporté par une rivière rude. C'est-à-dire, yemtel-d lmuǧahed s wawal-agi d yiwen uqbayli, c'est un écrivain, c'est-à-dire, nnan-as d acu tenniḍ i lǧurnal Lmuǧahed, yefka-yasen taqsiṭ-agi. Il était une fois un jeune vieillard, ça n'a jamais existé un jeune vieillard, assis sur une pierre ronde faite en bois carré. C'est impossible ad tafeḍ aẓru n usɣar, ixdem aẓru, yettwaxdem s usɣar, aẓru d aẓru, asɣar d asɣar, fait en bois carré. Une pierre ronde faite en bois carré. Mais il est ronde, après faite en bois carré. Après, bois carré. C'est pas possible. Il lisait un journal plié en quatre dans sa poche. Ur tezmireḍ ara ad teɣreḍ lǧurnal, netta plié daxel lǧib-ik. C'est impossible. Il lisait un journal plié en quatre dans sa poche. Yezweǧ wergaz-agi, meɛna ur yezwiǧ ara, parce que yesɛa sin warraw-is ur d-lulen ara, yiwen yenɣa-t utraktur, yiwen yewwi-t wasif. Voilà, voilà amek i d-imtel le journal Lmuǧahed, c'est-à-dire d yiwen uǧurnan, c'est-à-dire ad teṭṭfeḍ ad teqqareḍ, ccɣel, parler sans rien dire. Ma theddreḍ mebla ma, ki qqaren yemɣaren, bac ad d-tneṭqeḍ, ilaq ad tdewreḍ iles-ik sebɛa iberdan. Lǧurnal-nni ad teqqareḍ, c'est-à-dire mebla, ur ddawar ara iles-ik. Lǧurnal ara yeddawaren iles-ik. C'est-à-dire lǧurnal-nni ara yeddawaren iles-ik. Tu ne comprends rien du tout acu d-yeqqar. D'ailleurs, jamais, jamais il a un texte complet deg-s. Donc, f annect-agi, d'ailleurs, sxedmen lbumba-agi. Ma d acekkar diɣen n ddewla, winna, pas de problème. Donc, 76, 77, yexdem, yettekki au supplément culturel-nni dɣa, toujours Lmuǧahed, puis, asmi d-yeffeɣ i l'armée en 79, yezweǧ. Donc, 80-84, netta i d responsable de la rubrique culturelle, l'hebdomadaire L'Algérie Actualité. Yekteb-d dinna, il publie de nombreux articles sur les peintres. Baya, Mohamed Khedda, Denis Martinez, Hamid Tibouchi, Mohamed Demmar. Donc, yettader-d akk wigi, ddewla ur s-yeɛǧib ara lḥal, c'est normal, parce que c'est des gens qui sont contre ddewla akk wigi tura. Ur sen-yeɛǧib ara lḥal, c'est normal. Aussi, il a beaucoup écrit sur Jean Amrouche, Mouloud Feraoun, Mouloud Mammeri, Mohand Dib. Donc, yekteb akk ɣef wigi. En 85, il reçoit une bourse pour poursuivre ses études à Paris. Netta juste bac ad t-likidin, ad t-qqaren akkin, parce qu'il dérange un petit peu urgaz-agi. Iruḥ pour des études en sciences de l'information. Iruḥ netta d tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is Ferruǧa, donc, d teḥdayin-is, dans un modeste deux pièces, aux portes de Lilas, dagi di Fransa, di Paris. En 87, yuɣal-d, yuɣal ar tmurt, yesɛa nniya ad ixdem tamurt-is, d argaz, d argaz, mačči am Ḥmed Aberkan atan yejjaḥ tura dagi. Ɣef aseggas-agi ur iruḥ ara ar tmurt. Donc, de retour à Alger en 87, il reprend sa collaboration avec Algérie Actualité, alors qu'il travaillait à mieux faire connaître les artistes algériens ou d'origine algérienne. Mohamed Aqsouh, Choukri Mesli, Mokhtar Djaâfer, Abderrahmane Ould Mohand, Rachid Khimoun. Les événements nationaux et internationaux le font bifurquer sur la voie des chroniques politiques. Il quitte en 92 Algérie Actualité pour fonder avec quelqu'un de ses anciens compagnons, Arezqi Meṭref, akked Abdelkrim Djaoud, son propre hebdomadaire, bac yexdem journaliste netta weḥd-s. Donc le premier numéro de Rupture dont il est directeur paraît le 16/1/93. Victime devant son domicile dans la banlieue ouest d'Alger d'un attentat attribué au FIS, Tahar Djaout meurt le 2 juin 1993 et enterré le 4/6/93 dans son village natal, Oulxo. Où est la justice ? Anda tella la justice ? C'est un journaliste, il a un parcours énorme, mais ad twalim, il y a aucune suite. Il y a aucune suite, acuɣer? Tin i s-nniɣ nekkini, nniɣ-as, ils sont kabyles, ils ont en commun d'avoir été tués et leurs assassins n'ont jamais été jugés. Ils sont kabyles, ils ont en commun d'avoir été tués et leurs assassins n'ont jamais été jugés. La plupart des assassinats depuis la crise de 49 sont liés à l'opposition au pouvoir. À partir de 49, ar ass-agi, le mouvement nationaliste algérien procède à une épuration de tous les mouvements qui remettent en cause l'arabisation et la référence exclusive à l'islam. Hata d acu iḍerrun ihi, hata anda tetteddu. C'est le point de départ d'un déchaînement de violence. Ouais, ben voilà, ben ur nḥebbes ara. Kunwi txedmem, d nekkni ad nexdem. Donc, akken i wen-d-nniɣ, diɣen takit, aqcic, wwin aqcic ar lḥebs. Parce que yehder avec un juif, neɣ parce que les journalistes yehder avec un juif, wwin-t ar lḥebs, ḥekmen-as 10 ans. Alors que lqanun n Lezzayer déjà, lqanun n lixuruṭu-agi, lqanun n Ḥmed Uyeḥya-agi, netta d Butaf. Ce qui n'est pas défendu par la loi ne peut être empêché. Ad thedreḍ avec un juif, ulac-it di la loi, ad thedreḍ avec un juif, ad k-awin 10 ans. Ulac-it, anda d-innulfa wannect-agi? Melmi akka d-innulfa wannect-agi? Teɣram-t i lakul kunwi? Yella wi t-ɣran di tektabt, comme quoi Ḥmed Aberkan ad ihder avec un juif, ad t-awin ar lḥebs, ad sɛeddi 10 ans, il n'est pas dans le pays, ulac-it di tektabt, ulac-it di lqanun, ulac-it di journal officiel, ulac-it, y a pas un décret, ur d-ssufɣen ara kra lqanun, sauf tura, ma yella, puisque les journalistes uqcic-agi, ma yella yeggul, hein, il a fait un serment, أقسم بالله العلي العظيم أن لا أتكلم مع، ismawen-nsen tura wigi, الإسرائيليين. Tura ma yeggul diɣ dinna, ccah ur yekker. Mais ur cukkteɣ ara. Un journaliste, c'est quoi un journaliste? Mačči d, c'est pas un serment yexdem. Ad iqqar la vérité, ma yeɛǧeb-as ad yeskiddeb, ma yeɛǧeb-as, c'est un journaliste, ad d-yini akka, c'est la liberté d'expression. C'est ça ce qu'il cherche un journaliste, ad d-yini ayen i s-iɛeǧben. D'ailleurs, atan ad twalim les commentateurs sportifs-nni, mi yedda kan, ad k-yini Lmeɣreb Lɛarabi, ad k-yini Lmerruk d Aɛraben, Tunes d Aɛraben, Lǧazair Ɛarabiya, wala d-ihḍer ayen i s-iɛeǧben, d wi s-yessennan acuɣer ad d-tiniḍ akka, pourtant ẓran, le monde kamel yeẓra belli d lekdeb. Skiddiben. Mais lukan ttgallan, sɛan un serment neɣ acu akka, ad d-yini la vérité, tili, ad sen-iniɣ, wwin-t ar lḥebs parce que yeggul, ad d-yini, ulac. Ḥaca les médecins, ẓriɣ, les chirurgiens, ils sont assermentés, un président de la République, les maires doivent être assermentés, tous les élus sont assermentés, c'est-à-dire, ilaq ad yeggal, ad ixdem ayen yelhan. Neɣ un juge, par exemple. Ad ixdem la loi, ad itbeɛ la loi. D ayagi i ssneɣ nekkini, pour être assermenté, c'est ça. Maɛlic. Un homme peut être accusé, arrêté, neɣ détenu que dans le cas déterminé par les lois et selon les formes qu'elle a prescrites. Wagi d lqanun n Lezzayer i wen-d-qqareɣ dagi. Ceux qui sollicitent, expédient ou font exécuter des ordres arbitraires doivent être punis. Donc, ugaden akk ixedmen taqsiṭ n weqcic-agi, ilaq ad ttwaɛaqben akk, wa ttwaḥekmen akk 10 ans de prison à la place n wagi. Parce que ulac-it di lqanun. Ulac-it. Amek akka i hedreɣ, xedmeɣ ana interview d juif, c'est un être humain, non? Hedreɣ akked lɛebd, ay tawiḍ 10 ans de prison. Amek win yenɣan Ṭaher Ǧawd, tewwiḍ ara lḥebs? Ay ttlemmeḍ ara ɣef yiman-is, ay ttkessil dinna. Ɛebbas Lmadani ixemmen axeṣṣar, teddiḍ yid-s ar lǧameɛ. Ad tẓalleḍ yid-s, tettneḥcaḍ ur tsetḥiḍ. Ɛebbas Lmadani ad tettxelliṣeḍ ar lqaṭar. Aqcic ihḍer akk avec un juif, acu i ɣ-ɛni nekkni d les juifs i ɣ-d-ilin allen? Nekkini, ar tura yemma, cfiɣ ar tura mazal gar wallen-iw ma tettel, inat, leḥqeɣ-d ayetma d imecṭuḥen. Ma tettel, txeddem aynat akkagi. Txeddem la caravane akka, ma tettel akka agrud, ad txeddem akkagi. Tuttla-nni wi tt-ilan, mačči n Waɛraben. Ur tteslen ara Waɛraben, anda tessnem kunwi tuttla-agi? Anda tesɛam akk iceṭṭiḍen n ṣṣeḥra kunwi? Tuttla-agi mačči nwen. Ṭṭahara mačči nwen. C'est des juifs i tt-id-yeǧǧan. Nekni neṭṭahar, nekni. Neṭṭahar i warraw-nneɣ, mačči n Waɛraben ṭṭahara. C'est chez les juifs la circoncision. Nutni d imezwura kecmen-d ar l'Afrique du Nord uqbel kunwi. Donc, tout homme étant présumé innocent jusqu'à ce qu'il a été déclaré coupable et s'il est jugé indispensable de l'arrêter. Ur tesɛiḍ ara le droit ad tawiḍ yiwen ar lḥebs 10 jours avant, ma yella ur yerẓa ara ccṛeɛ. Ad yerẓ ccṛeɛ, yesɛa le droit ad yerẓ ccṛeɛ. Mačči yiwen tribunal kan i yellan. Ur tettawiḍ ara les 10 jours-nni, ma ur yerẓa ara ccṛeɛ, ad tawiḍ. Tḥekmeḍ-as tura deg Iɛeẓẓugen, tribunal deg Iɛeẓẓugen, ḥekmeḍ-as 10 snin n lḥebs, ad s-tserrḥeḍ, ad yeffeɣ. C'est pas un criminel, a win. Sauf un criminel. Un criminel, winna d ṣṣeḥ. Yenɣa, c'est normal ad tawiḍ ɣer lḥebs. U un criminel, ur t-tjujiḍ ara ad tawiḍ ɣer lḥebs, tu vas pas le juger alamma d-tewwiḍ akk les preuves, tewwiḍ-d akk dayen, après, d wamek ara t-id-tawiḍ ad tjujiḍ. Asmi lliɣ i lḥebs nekk akkagi, mi yenɣa wabɛaḍ, ttawin-t-in, yettɣama yid-neɣ ɛamayen. D wamek ara iɛeddi ccṛeɛ. Lɛada wid yeqqimen yid-i ɛamayen, d wamek i ɛeddan ccṛeɛ. C'est des gens que je connais très bien. Lukan ad d-adreɣ tura, ahat llan warrac n Buɣni, ad d-iniɣ isem, ẓran anwa. Deg Iɛeẓẓugen ad d-iniɣ isem, ẓran anwa. C'est des gens qui ont tué, wwin-ten-in ar ɣur-neɣ, qqimen di la salle yid-neɣ, tout ça, armi d asmi d-jemɛen akk les preuves, tout ça, ten-wwin, curɛen-ten 15 ans, après ad ten-awin en cellule. Mais ad yeqqim ɣur-neɣ, am nekni. Droit commun. Wagi din, la, ṭaf, ṭaf, lḥebs, ad tawiḍ ɣer lḥebs. S 10 yam ad yerẓ ccṛeɛ, la cour Tizi Wezzu, neɣ la cour Tizi Wezzu, puisqu'il y a eu Bǧaya, ar Tizi Wezzu d-tedda. Après, Tizi Wezzu, as-ḥekmen 10 snin, ad tt-yerẓ ɣer Lezzayer. Alamma d asmi as-tt-id-rren diɣen, tagi la Cour suprême, as-tt-id-rren, as-inin, ahanay, ad k-neḥkem 10 ans-agi, dinna, après, ruḥen la police ad t-id-awin. D ṣṣeḥ, ad s-kksen lekwaɣeḍ-is, ur yetteffeɣ ara, ad s-kksen apaspuṛ. Nekkni din wwin-t, din rran-t ar lḥebs, din yerna nessusem, nettɣelleq iqemmaḥ-nneɣ. Ma tella la loi akkagi, anda llan les avocats-agi-nneɣ? Ad d-wteɣ deg-sen diɣen, ur d-kkateɣ ara deg-sen. Donc, nul ne doit être inquiété pour les opinions, même religieuses, pourvu que leur manifestation ne trouble pas l'ordre public. Wagi d lqanun n tmurt. Tmurt-nneɣ. C'est l'article 10. Ma la police ma semḥessen daki, ipuliḥen-agi i yeẓẓan, les KDS-agi, l'article 10, iqqar-awen, nul ne doit être inquiété, c'est-à-dire aucun citoyen ne doit être inquiété pour les opinions, même religieuses. Même yiwen ad ihedder akka, ayennat, pourvu que leur manifestation ne trouble pas l'ordre public. Wagi n'a pas troublé l'ordre public, wagi. Ihder-as i juif, ur yesker ara bagarre di taddart. Ur nnuɣen ara lɣaci ɣef laǧal-is di taddart. Bac ad tawiḍ ɣer lḥebs. Ur cwi cetkan fell-as. Ad tezlum iqerra deg iberdan, ur ten-tettabaɛem ara. Argaz inṭeq-d, ihder akked juif, ad t-tebɛeḍ. Yak Yunat Butefliqa ur iruḥ ara ar Tel Aviv. Ur yemlal ara netta d Michel Aoun. Yemlal yid-s. Anda akka tetteddum akka? Wac dexxal, ur yerna ur tuqeɛ-d lmeɛna, nekkini ma teɛdileḍ ara, kečč d aɛrab d mmi-s ɛemmi-k a gma, ur ttemsefhameḍ ara, yettma nekkini wacu yexdem. Nekkini c'est toi mon problème. D kečč i ixeddmen, aql-ik d kečč i d-iruḥen ar tmurt-iw, aql-ik tebɣiḍ ad yi-tɛerrbeḍ s ddreɛ, ad yi-tekkseḍ tameslayt-iw, ad tekkseḍ yemma, ad tekkseḍ-iyi tamurt-iw, terriḍ-iyi ur ẓriɣ d acu, terriḍ-iyi d aɛrab, tefkiḍ-d la carte d'identité s taɛrabt, tbeddleḍ-iyi isem, atan txedmeḍ axeṣṣar deg-i. Ur sɛiɣ lɛid-iw, ur sɛiɣ, sɛiɣ lɛid-ik keččini, sɛiɣ lǧameɛ-ik keččini, sɛiɣ, ulac akk wacu sɛiɣ nekkini akk. Ur sɛiɣ Cacnaq-iw nekk, ur sɛiɣ Jugurṭa-inu nekk, ur sɛiɣ Masinisa-inu, ur sɛiɣ Dihya-inu nekkinu, ulac d acu, tameslayt-iw dayen truḥ, tufeg. Acu d-iqqimen tura? Il reste plus rien. La libre communication des pensées et des opinions est un droit les plus précieux de l'homme. Tout citoyen peut parler, peut écrire. Article 11. Et la police. Ẓriɣ la police sɛan akk taktabt-agi, ɣran-tt akk i Châteauneuf. Wigi d-itteffɣen akk i Châteauneuf, ɣran akk les articles-agi. Ipuliḥen-agi ɣran akk annect-agi. La libre communication des pensées et des opinions est un droit les plus précieux de l'homme. Tout citoyen peut parler, peut écrire. Akk les citoyens. Yezmer ad yefk l'opinion, yezmer ad yehder, yezmer ad yehder, yezmer ad yekteb. Les garanties des droits de l'homme et du citoyen nécessitent une force publique. On a le droit. C'est une force publique i ilaq ad nexdem. Tḍelmeḍ-iyi, on a le droit tura nekkni ad nexdem une force publique. Cette force est donc constituée pour l'avantage de tous et non pour l'utilité particulière de ceux à qui il est confié. Lqanun, mačči d askiddeb, neɣ d ayen, neɣ di tektabt n Leqran i d-yeddan, neɣ acu. Tejmaɛem kunwi, tvuṭim kunwi, yella kunwi ur nvuṭ ara, ur neẓra ara akk. Teṭṭfem leḥkem kunwi, tewwim-d ikersiwen kunwi, tewwim-d Uyeḥya kunwi, txedmem, tewwim-d Butefliqa kunwi, tvuṭim kunwi, txedmem la constitution, txedmem lqanun kunwi. Tura tugim ad, axi weɛd-wen i txedmem. Tura ur taplikim ara, kunwi i t-ixedmen. Ur nettkar akk nekkni, ur neẓra akk d acu-t akk. Wellah, llan msakit ma ẓran belli yella wannect-agi. C'est malheureux. Ruḥ ṭṭef-iyi-d wagi yenɣan akk 2001 ar ass-agi ara neqqim. Ṭṭef-iyi-d wagi yenɣan Meɛtubi. Ṭṭef-iyi-d wagi yenɣan Ṭaher Ǧawti. Ah, win ad teddiḍ yis ar lǧameɛ. Txedmeḍ yis lǧameɛ. Tefkiḍ-as l'autorisation ad yernu ad ifettu. Trouble l'ordre public. Win akken yettɛa aɣyul-nni, ayen yettemcabaɛ lpur. De toute façon, sɛiɣ la photo-ines, ad wen-tt-id-xedmeɣ akked lpur. Sɛiɣ yiwen lpur dagi, ttṛebbint kra min dihin. Wellah, ar dɣa d aberkan. Ay icenfiren-is, ar ttemcabin ar lpur-agi. Win i k-yeqqaren akken ilaq ad nesserɣ tilawin yettlusun afizu, neɣ tilawin ur nettlusu ara lḥiǧab. Les femmes non voilées, ad tent-yesserɣ s l'acide. Kečč ad tesserɣeḍ les femmes non voilées s l'acide, nekkni ad nesserɣ les femmes voilées s l'acide. Ur tḥebbes ara akk ma ɛǧeb-ak. Hada ḥaca kečč i yesɛan lkuraǧ. Nesɛa akk lkuraǧ, nesɛa akk irgazen ula d nekkni, bah. Ad tesserɣeḍ yiwen weltma-s, ad tjeggḥeḍ weltma-s. Ad tẓer acu d aqbayli. Ruḥ kan rgem-itt, rgem kan weltma-s ad twaliḍ. Rgem-itt d rregmat, ma tura ma tessawḍeḍ ɣer l'acide. Ad teẓreḍ anda ad d-tegri. Wellah, ma tuɣaleḍ ad teqqimeḍ ɣef lqaɛ-ik. Ad teẓreḍ ma tesserɣeḍ tameṭṭut s l'acide keččin. A yiwen ubnu hilal afuḥan. Donc, le 25/6/98, Meɛtub Lwennas, mois de juin, yerḥem Rebbi. Le 19/6/2004, Ameẓyan Mhenni, yettwet s lmus. Ṭaher Ǧawt, da kif kif. Nɣan-t mois de juin. Illa yiwen nniḍen ilaq ara t-nettu. Wagi daɣen d yiwen i nḥemmel aṭas. Tellement d ayen lmux-nneɣ, awal bezzaf, nekk je m'énerve trop, ilaq ad sneqseɣ ciṭuḥ les nerfs-agi. Wallah. Ilaq ad calmeɣ ciṭuḥ iman. Donc, Ṭaher Ǧaɛut, akken i wen-d-nniɣ, le 2-6-93. Ɣef acu d-nhedder akken tura? Winat Meḥfuḍ Busebsi diɣen takit, le 15-6-93, mois de juin. Plus diɣ aṭas n warrac. Wa handicapé meskin, wa, dɣa c'était un mois de juin, kagi 2001, 2002. Ah, kul yiwen d acu i t-yuɣen. Wa yeblisi, wa sɛewjen-t, wa ur d-iban ara, wa, un certain mois de juin. Voilà, aql-aɣ neqṣer-d ciṭiṭuḥ, irkelli ay atmaten. Tura, tewɛer ddunit, ha? Tettwaɣ lḥal, comme. Lɛali tettwaɣ lḥal, akka. Ddunit-iw akk d asirem. Ay ur d-igri wayen ẓiden. Mi tɛedda temẓi-w, amek akken ara nexdem? Ṭṭlam yerna-d usawen. Ttemmḍeɣ di lḥif-iw. Yif-iyi win yemmuten, iruḥ leɛtab-iw. Ay ttnaɣeɣ, ay ttnadiɣ tarewla lhemm, ad kkseɣ azaglu yeqqnen, i ttrunt-d wallen-iw. Ma qqimeɣ yečča-yi ssem, d tamrart i d-icekklen, ad ǧǧeɣ axxam-iw. Akka i d ddunit teẓriḍ, ass-a tbeddeḍ ass-a teɣliḍ. Akka i d ddunit teẓriḍ, ass-a tbeddeḍ ass-a teɣliḍ. Azul ussan-nni, azul akk fell-awen, lḥaṣun ɛemmi Ṭaher, azul, Ṭaher Aweɣlis, azul, azul akk fell-awen, d aḥmayan ussan-nni, azul fell-am. Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? Ansi d-tekkiḍ ay agu, ay agu d-yewwi waḍu? Tekkiḍ-d ansi d-truḥeḍ, anda akken ur tettuɣaleḍ ay ameɣbun. Tekkiḍ-d ansi akken i d-truḥeḍ, anda akken ur tettuɣaleḍ ay ameɣbun-iw. lbaṭel, yak d-yewwi waḍu. D atmaten-ik i t-ixeddmen, yeɛyan deg-s ad t-meṭlen, ay ameɣbun. D atmaten-ik i t-ixeddmen, yeɛyan deg-s ad t-meṭlen, ay ameɣbun. D atmaten-ik i t-ixeddmen, yeɛyan deg-s ad t-meṭlen, ay ameɣbun. Ça va? Ṣaḥit. Ana walaɣ yiwen le chœur meqqar a sidi. Ana, ussan-nni attan yid-neɣ, azul fell-am. Ad nkemmel. Ur nettɣenni ara am les chanteurs akken ttɣennin nutni, ur nettɣenni à ma manière, mais ṣaḥit a ussan-nni. Nnaɣ lemmer cbiɣ tizi-w, deg lɣayna-w, ddunit ikcem-aɣ lbenna-s. Nnaɣ lemmer cbiɣ tizi-w, ur tettbur wayla-w, ddunit ikcem-aɣ lbenna-s. Ur tettɣar ara ttejra, ad ittɣar wayla-w, ur ttiliɣ d yir ternas. Ur tettɣar ara ttejra, ad sɛuɣ ayla-w, ur ttiliɣ d yir ternas. Imi ṛṛay-iw d asellaw, ula di twenza-w, ur d-ijnin rrbeḥ fell-as. Imi ṛṛay-iw d asellaw, ula di twenza-w, ur d-ijnin rrbeḥ fell-as. Mi ṭṭfeɣ deg ufurk ad yeddu, s yis ad yeglu, ṛwiɣ agrireb yal ass. Mi ṭṭfeɣ deg ufurk ad yeddu, s yis ad yeglu, ṛwiɣ agrireb yal ass. Ul-iw i temqam ssaru, teggumma s texḍa-s texḍu, leḥrar zeglen fell-as. Dayen yeɛya deg uraǧu, yebɣa ad yesteɛfu, d wakal alemwanas. Dayen yeɛya deg usteɛfu, yebɣa ad yesteɛfu, d wakal alemwanas. Tewɛer taɣect-agi a wladi, tewɛer mliḥ. As-d nkemmel kan d asefru. Ilaq la voix, ilaq ad ibbeɛzeq ṣṣut-ik, ilaq, taɣect-agi tewɛer. Ini-as, lǧehd ur d-yeqqim ara, s texriṭ yegla. Ɣef yixef-iw ṣeɛben lewqat. Ini-as nnger ur yezgil ara, ma mmuteɣ azekka, isem-iw ma tesfeḍ teswiɛt. Lǧehd ur d-yeqqim ara, s texriṭ yegla, ɣef yixef-iw ṣeɛben lewqat. Nnger ur yezgil ara, ma mmuteɣ azekka, isem-iw, isem-iw ma tesfeḍ lewqat. Ayen akk i d-yeǧǧa baba, ma t-ǧǧeɣ i lǧameɛ, ma ad yuɣal d ayla n taddart. Ad kfunt deg-i nnehtat, afrag n lmeḥnat, ad zegreɣ bqa ɛla xir. aɛrur, ad yebru i rregmat. Ma tefreḥ taddart am akken iɣab yir ṭṭir. Axṣim ad s-d-tizdig teswiɛt, ayen yebɣa yufa-t, ma d aḥbib ad ɣ-d-ittfekkir. Paix à son âme, Lwennas Meɛtub, ad s-yeɛfu Rebbi. Eh oui, akka. Taɛkumt tersa f tuyat, berzeɣ isafel lmeḥnat, ulac win ur d-incuḥ. I wallen-iw texreb teswiɛt, yeččur wul-iw d cceḥnat, ẓẓerẓeg. Ɣas ijab-d ssebbat, wi k-innan meqbul d ṛṛuḥ. Ɣas nadi ijab-d ssebbat, wi k-innan meqbul d ṛṛuḥ. Zedmeɣ di tẓegwa ḥafi, ur yelli inijel ur nebbi, ur ufiɣ tizi n lemneɛ. Mmekti-d leḥmala-nni i s i nqubel iɛdawen-nni, i wass anida tedda. Ad trebbaḍ-as-d iɣisi, yebḍa-tt, yebḍa-tt ur tt-yezgil ara. A yir tagnit i d-ɣliɣ, yefsi werkas ur s-ukiɣ, ad tḥedreḍ tizi n trewla. Limala ɣur-m i tt-rriɣ, ur di-tettaǧǧaḍ ma ɣliɣ, deg-m rǧiɣ leɛnaya. A ṣṣbeḥ meddi k-ttweṣṣiɣ, uqbel ad k-d-iḍru waya. D lesnin weḥd-i k-bubbaɣ, i lebɣi-k kan i ttɛacaɣ, aḥezzeb deg-k ur yelli. Ihi a gma ula d nekk fecleɣ, ur zmireɣ ad qqimeɣ, tessewḥac tegnit-agi. Ma tɣileḍ azekka ad kem-ayseɣ, siwa ma cudden yimi. C'est malheureux. Akka. Uf. Ha? Wagi d isefra. Tafsut, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, azul fell-ak. Anef-as ay ul-iw ad texdem akken i s-yehwa, wekkleɣ-as temẓi-w ɣer usul n ndama. Anef-as ay ul-iw ad texdem akken i s-yehwa, wekkleɣ-as temẓi-w ɣer usul n ndama. Ur ḥezzen ay ul-iw iẓer, ur ḥezzen ay ul-iw iẓer d ayen ur neggi. Akka i d zzher-iw tin rǧiɣ ad tfat-iyi, akka i d zzher-iw tin rǧiɣ ad tfat-iyi. Acḥal n lesnin d nettat i ssarameɣ, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ. Acḥal n lesnin d nettat i ssarameɣ, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ. Anef-as ay ul-iw ad texdem akken i s-yehwa, wekkleɣ-as temẓi-w yewɛer wusu n ndama. Anef-as ay ul-iw ad texdem akken i s-yehwa, wekkleɣ-as temẓi-w yewɛer wusu n ndama. Ddnub ires yewɛer waḍu n lemḥibba, ddnub ires yewɛer waḍu n lemḥibba. Ad tjerreb yiwwas acḥal teswa ccedda, ad tjerreb yiwwas. Ini-as acḥal i teswa ccedda. Attan ur d-asma d nekk ur s-heddreɣ ara. Attan ur d-asma d nekk ur s-heddreɣ ara. Anef-as ay ul-iw ad texdem akken i s-yehwa, wekkleɣ-as temẓi-w yewɛer wusu n nndama. Voilà, c'est une chanson, tagi, bɣiɣ kan ad tt-id-smektiɣ i Smaɛil, chanteur. Smaɛil-nni ɣ-d-yessedhuyen akken cwiya, mais telha, ma yebɣa ad tt-id-yettɣenni, netta yesɛa une belle voix d uqcic-nni. Smektaɣ-d diɣ i Smaɛil taɣect-agi n Meɛtub diɣen, ma yeḥfeḍ-itt diɣ telha. Voilà, Ayt Mangellat, diɣen, ansi d-tekkiḍ ay agu, a Smaɛil, c'est ta voix aussi, elle est bien pour des chansons comme ça. Ak-iqqar wagi, tu mérites une bouteille de vin. Ah, tella, nekk ur ttxaṣṣa ara wannect-agi. Kini l'ordonnance, d ṭṭbib i tt-id-yefkan, mačči, ma, ẓer nekk awa win d-ɛawes, d ṭṭbib-nni i d-yefkan l'ordonnance-agi. Ruḥ ar ɣur-s, wwiɣ le clash, nniɣ-as, je suis malade, ačamar, taqendurt. Acu, inek, acu, nniɣ-as, a weddi, je suis malade, acu la maladie-inek, nniɣ-as, le clash, taqendurt, ačamar, lǧameɛ. Nniɣ-as, ikcem uvirus-nni, ilaq, ixdem-iyi-d l'ordonnance, ruḥ a xuya, nekk ttruḥeɣ kan ɣer la pharmacie. Iwelleh-iyi anda znuzun akk ccrab akk. Les caves de vin, c'est des caves de vin i sen-qqaren dagi. Ruḥ ɣer les caves de vin, gma. Fkiɣ-asen l'ordonnance-nni. Aql-i ad sserbayeɣ baṭel, bien. Ah, kkseɣ akk ačamar, kkseɣ cclaɣem-nni, kkseɣ taqendurt-nni. Ouais, tu vois, un beau gosse, hein. D amelḥan, d apumpun, 60 ans mazal. La yettɣenni Ḥmed Aberkan. Dayen, ḥman waman-ik. Iṭij-nni d-icerqen, mačči n wwiḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wwiḍ. Iṭij-nni d-icerqen, mačči n wwiḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wwiḍ. Uṣaḍ i d-isuḥen, aql-ak twalaḍ. Uh, ay ḥabib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Uh, ay ḥabib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Ayen akk izerɛen medden, ha mačči n wwiḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wwiḍ. Ayen akk i d-jemɛen medden, mačči n wwiḍ. Uṣaḍ i d-isuḥen, aql-ak twalaḍ. Uh, ay ḥabib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Uh, ay ḥabib, gurant-d wallen-iw ad ruɣ. Dɛa Smaɛil, dɛa tagi, ma bɣa ad tt-txedmeḍ. Bon, ad nkemmel ciṭṭaḥ isefra, lxaṭer Lɛerbi Leḥlu, zeɛma yella dinna. Nadia Bouzidi, azul fell-am. Lɛerbi Leḥlu iḥemmel taɣect, iḥemmel asefru-agi, ad s-t-id-nehdu. Wagi ɣef tayri, anwa ur nesɛedda ara tayri, anta taqcict ur nḥemmel ara Ɛumar, après d Ṣaleḥ, après Ṣaleḥ-nni iruḥ yeǧǧa-tt, neɣ teǧǧa-t tuɣal ar Ɛebderreḥman, après Ɛebderreḥman tuɣal ar Karim, Karim tuɣal ar Lyas, anwa aqcic ur nḥemmel ara Fatiḥ, après yeǧǧa-tt iruḥ ar Malika, Malika mbeɛd yeǧǧa-tt iruḥ ar Nasima, Nasima après iruḥ. Tu vois, tayri, c'est comme ça, c'est-à-dire tettawi-yaɣ un peu partout, donc voilà. Ussan-nni, attan yid-neɣ Layal, attan Layal Uṭman, attan yid-neɣ daɣen. Ad twaliɣ deg-m teɛyiḍ, ad twaliɣ deg-m tekfiḍ, yettban-d wudem-im yeɛya. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Malika? Fell-i ini-d ma tecfiḍ, mmekti-d ayen akk nesɛedda. Ifreq-aɣ zzman teẓriḍ, ad neṣber terra tmara. Tebɣiḍ-iyi nekk bɣiɣ, lmektub ur d-yefki ara. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Salima? Gar tullas la ttnadiɣ, am kemm ur d-ufiɣ ara. Seg wasmi truḥeḍ ay ɣliɣ, di lqaɛa ur kkireɣ ara. Lferḥ-iw yid-m i t-ufiɣ, lɣiba-m tejreḥ tasa. A tayri, ad kem-steqsiɣ, ma d kemmini d Fatiḥa? Axxam ihudd mi t-bniɣ, qqareɣ-as akka i yura. Aṭṭan ddwa-s ur t-ufiɣ, d laman i yi-igan akka. A tayri, ad kem-steqsiɣ, udem-im ur t-ɛqileɣ ara. A Lila, anda d-tegriḍ? Anda teǧǧiḍ leqraya? Ma ibeddel zzman ad tiliḍ, zreɛ-itt ɣas ur ddmeɣ ara. Lɣella ar tt-id-tessaliḍ, kullec ad d-yeggri di lfayda. A tayri, ad kem-steqsiɣ. A tayri, ad kem-steqsiɣ. A tayri, ad kem-steqsiɣ. A tayri, ad kem-steqsiɣ. Voilà. Yelha neɣ ala? Ayen yelhan yelha. Ad wen-d-nernu kra akkagi. Ad nawi la musique kan akka, Lwaliya Busaɛd, telha. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ deg lemḍar. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, anda rriɣ ulac zzher. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, dayen ɛyiɣ deg lemḍar. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, anda rriɣ ulac zzher. Am ṣṣbeḥ am tmeddit, rriɣ-tt i lweɛd d tissit, akken ad nekkes ddemmaṛ. tura uɣaleɣ d amɣar. Allez. Aha, newwi-awen-d yiwet, Lwaliya, ttsellimeɣ fell-as. Bla ma nettu diɣen takit, Ay mkul ma kem-id-mmektiɣ. Ɛili-k d aẓru neɣ d uzzal. Ɛili-k d aẓru neɣ d uzzal, yan ur nečči tiyita. Ɛili-k d aẓru neɣ d uzzal, yan ur nečči tiyita. Ay aḥbib lebɣi-w ifan, ay aḥbib lebɣi-w ifan, ay ǧǧay ur teqḍiɛ ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Ɛas kra n win iṣebbren ittnal, ya t-id-temmager lehna. S kra n win iṣebbren ittnal, ya t-id-temmager lehna. Kul ma k-id-mlileɣ, ar ɣur-m zun d tamɣart. Kul ma k-id-mlileɣ, ar ɣur-m zun d tamɣart. Truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, a taɛzizt-iw a tasa. A terra-yi tmara ad ṣebreɣ, a taɛzizt-iw a tasa. Ɣas deg mi weẓẓay wawal, ɣas rxiseɣ di ssuma. Yiwwas ad d-banen lecɣal, yid-m ad d-llint tewwura. Am ass ad frunt temsal, s yisem ad d-tezzi teḍsa. Am ass ad frunt temsal, s yisem ad d-tezzi teḍsa. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Lha, meqqret, meqqret, yerna ilaq ciṭuḥ, ilaq ad yili uvyulun dayi. Ki yettabaɛ akken uvyulun, ma s ugiṭar kan akka. Akka, akka, akka. Lǧiha iqersen xaḍeɣ-tt. Tagi. Allez, on y va. Toujours isefra, isefra, ad nehdu isefra. Bon, allez, Ayt Bacir Ḥusin dɣa, ad k-in-hduɣ asefru-agi keččini. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭṭammaɛeɣ ula d nekkini. Deg-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i iɛeddan fell-i. Iɛebba yiles-iw isem-im, a tinna cubaɣ itri, acḥal ḥlaw ṣṣut-im, a wer ɣwan yid-m iɣimi. Ur ttlumu deg iman-im, ur jreḥ tasa-m fell-i. Ma ddiɣ i lebɣi n wul-im, am wakken d kemmini. Ur ttnaɣ kemm d ṛṛay-im, ma ḍelmeɣ-kem semmeḥ-iyi, ma akken ara iliɣ s idis-im, la ttwaliɣ deg-m yelli. Tefkiḍ-iyi-d tamuɣli-m, ad teẓreḍ i yeḍran yid-i. Wwet kan gar ifassen-im, acuɣer iṭij-iw yeɣli? Yura di twenza-w yeqqim, tenniḍ kullec ad iɛeddi. Imeṭṭawen-nni n wallen-im rnan-iyi-d lemḥani. Mennaɣ-as teɣzi leɛmer-im, iḍ d wass d ayen lɛali. Lehna lxir di ddunit-im, tiyersi icudden ad tefsi. Mennaɣ-as teɣzi leɛmer-im, iḍ d wass d ayen lɛali, lehna lxir di ddunit-im, tiyersi icudden ad tefsi. Dima ad yeɛmer uxxam-im, ar ɣer-m ad tenfel tayri, ad tiliḍ nnig lmetl-im, ad temmektiḍ cfu fell-i. Dima ad yeɛmer uxxam-im, ar ɣer-m ad tenfel tayri, ad tiliḍ nnig lmetl-im, ttmekti-d cfu fell-i. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭṭammaɛeɣ ula d nekkini. Deg-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i iɛeddan fell-i. Iɛebba yiles-iw isem-im, a kemmini tecbiḍ itri. Acḥal ḥlaw ṣṣut-im, a wer ɣwan yid-m iɣimi. Voilà, d isefra, ur t-id-hduɣ akk i kunwi. A Leqbayel imeɛzuzen. Allez, ad nernu kan ciṭuḥ. Ay axxam tɣaḍeḍ-iyi, ay axxam tɣaḍeḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Fell-ak aɣebbar yuli, ulac lalla-k ibedden. Ay azniq i nettɣimi, irubb-d fell-ak leḥzen. Anda lla-tt tejnant-nni, iẓuran-is qquren. Anda lla-tt tejnant-nni, iferrawen-is d iwraɣen. Mmektaɣ-d lḥara-nni, fi nurǧa win ɛzizen, di Ṛebbi la nettɛenni, tuṣṣra f tiṭ n medden. Mmektaɣ-d lḥara-nni, d nettat i ɣ-ijemɛen, d lferḥ leḥzen ma yili, d taḍsa neɣ d imeṭṭawen. Anda llan yiɛlawen-nni icebbḥen tamuɣli ɣef wallen? Abernus-nni n jeddi yeggra-d kan deg yilsawen. I tmucuha-nni n setti, tidak i yi-sganayen. I tmucuha-nni n setti, tidak i ɣ-isganayen. Lkanun d ayen yexsi, d iɣed kan i d-yeqqimen. Wali kan tawwurt-nni temdel d ẓẓerb ɣef wallen. Muqel kan dduḥ-nni itthuzzun s yimraren. Mmektaɣ-d ṣṣut-nni d yemmi yettdekkiren. Ccfawat-nni n temẓi, laṣel yekcem deg idammen. Ccfawat-nni n temẓi, laṣel yekcem deg idammen. C'est bon? Atan ihi. Ahani yewweḍ-d Muḥend Amɣid diɣen tagini, awi-yaɣ-d necceḍ neɣli. Uh, necceḍ neɣli. Uh, nugi ad naki. Uh, necceḍ neɣli. Uh, nugi ad naki. Ha-tt-an a Muḥend Amɣid wwiɣ-tt-id. Iwweḍ-d kan ẓriɣ-tt ad d-yini. Tasdukli d-yeǧǧa Markes, yiwen ur yezmir ad tt-yeɛfes, imi lsas s tdukli. Akken bɣun zerfen ttwakkes, ma dduklen ɣer times, tiɣri s-d-ssawlen dami. Tasdukli d-yeǧǧa Markes, yiwen ur yezmir ad tt-yeɛfes, imi lsas s tdukli. Akken bɣun zerfen ttwakkes, ma dduklen ɣer times, tiɣri d-ssawlen dami. Ana Muḥend Amɣid, yeqqar tanemmirt. Ad k-d-rnuɣ kan ciṭuḥ kan. Amek a yemma yid-i teḍra, qlem min yewwi wasif, wten waman kul tama, kkes-d asɣar i ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad iwet waḍu ad tifif, uguren d nniɣ yella, uguren d yakk kif-kif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad iwet waḍu ad tifif, uguren d ddiɣ yella, ziɣen iberdan yakk kif-kif. Amek a yemma yid-i teḍra, qlem min yewwi wasif, wten waman kul tama, kkes-d asɣar ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad iwet waḍu ad tifif, uguren d ddiɣ yella, ziɣen iberdan yakk kif-kif. Tecfam ay iɣallen. Amek a yemma yid-i teḍra, qlem min yewwi wasif, wten waman kul tama, kkes-d asɣar ur yeṭṭif, mi ruḥeɣ ad afeɣ lehna, ad iwet waḍu ad tifif, uguren d nniɣ yella, ziɣen iberdan yakk kif-kif. Hada Muḥend Amɣid, Amɣid, newwi-d ciṭuḥ n Umɣid, ttsellim fell-as, ma yettwali-aɣ-d, ma isell-aɣ-d. Ad ttsellim akk ɣef les chanteurs n Leqbayel, akk aṭas i xeddmen lecɣal ickiten. Vraiment, nugem-d ar ɣur-sen, ama meẓẓiyit, ama meqqrit, nugem-d aṭas, nugem-d, nugem-d, vraiment chapeau. Saḥit a Muḥend Amɣid. Nafaɛ Kahina, mi tt-id-tewweḍ, kemmini, mi neɛya ad d-tawḍeḍ, ad d-truḥeḍ cwiya zik. Muḥend Amɣid, armi neɛya diɣ ad d-yewweḍ. Ussan-nni diɣ armi neɛya i d-tewweḍ. Ayen akka ttɛeṭṭilem akka. Yurǧa win turǧa teryel ɣas ul yettraǧun yuyes. Yurǧa win turǧa teryel ɣas ul yettraǧun yuyes. Arǧu yuɣal d lbaṭel, lemḥibba ur tugi-tt nnɣas. Arǧu yuɣal d lbaṭel, lemḥibba ur tugi-tt nnɣas. Wissen anwa akken ad as-yinin, snu meslub tawwurt-is. Ul-iw yessen akk iberdan, ad t-yessiwḍen ɣer lebɣi-s. Iruḥ ad yaweḍ s amkan, ur ad iger iman-is. Mi iruḥ Assen kan ur ad iger iman-is. Yurǧa win turǧa teryel, ɣas ul yettraǧun yuyes. Arǧu yuɣal d lbaṭel, lemḥibba-w tugi-tt nnɣes. Arǧu yuɣal d lbaṭel, lemḥibba-w tugi-tt nnɣes. Ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak d lebniya, semmal yettbeddil zzman, tettbeddil lɛeqliya. Irgazen at nnif ɛyan, xedmen ṛṛay-im a Seɛdiya. Irgazen at nnif ɛyan, xedmen ṛṛay-im a Seɛdiya. Ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak d lebniya. Ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak d lebniya. Irgazen at nnif ɛyan, xedmen ṛṛay-im a Seɛdiya. Irgazen at nnif ɛyan, xedmen ṛṛay-im a Seɛdiya. Akka, mi d-truḥ kan taɣect ad tt-id-nawi daya. Ferḥeɣ ur d-brineɣ ara, ur kkatet ay iḥbiben. Aṭṭan ur yezgil tama, ifadden kkawen ad ttɣaren, ɣliɣ deg urebbi n tmara, lɣerḍ-is i d-iteqqen. D ayen ǧǧiɣ akken n tasa, ẓret d acu i d-yessulen. Aṭṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Xef-iw termel-it tagut, ay wwet-it lḥif d iḍerfan, wwet-iyi di tewwurt, semḥet-iyi ay imawlan. Ɛziza ḥasbet-tt yemmut, ɣas ḍemmet-t sya n uxxam. Ula d lḥemla tnufeq, ad d-iniɣ tufa bab-is. Ḥbib kud tedduɣ yeɣreq, deg umḍiq i d-yeḍher yixef-is, ma ttili udem-is yeɛreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Anef-aɣ ad d-teddum lḥeqq, asefru yili. Mačči, ur zmireɣ ad tt-id-ɣenniɣ am Lwennas, yerḥem Rebbi. Akka, d taɣect i kunwi. Ad ken-ssedhuɣ akk ciṭuḥ. Muḥend Amɣid awen-iqqar bon appétit les gâteaux, acu nniḍen. Seulement, je vous confie qu'en ce jour, je suis triste et que je sors jamais de chez moi. Ṣḥiḥ, ṣḥiḥ. Wallah, nekk, je suis triste. Bon, ma yella wa d-yessiwlen ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ahat ssedhaɣ-ken-id akk cwiya s ugiṭar. Ah. Voilà, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, akka d ddunit. Anwa akka tura? Donc, azul a gma Ḥmed, Racid Dic, azul a Racid. Mi tt-id-tewweḍ Racid, armi tidi, aẓɣal, la scène, les micros, la walu, la ḥaca deg uxxam. Azekka ad xedmeɣ, acḥal ssaɛa? 12, ça va. 8h30, commencer, c'est bon. 8h30, ma d 8h30. Ah, Fake Champigny, azul fell-awen. L'association-agi Champigny, diɣen, takit ilaq ad tt-nɛawen ciṭuḥ, ad ssaɛa. Bon, Nurdin Ulexyari, k-iqqar azul, tanemmirt, Racid azul. Champigny k-iqqar azul fell-awen. Donc, Nurdin tani yid-neɣ, accepte l'invitation. Tazeǧǧigt Ugafa, accepte la invitation. Ur ẓriɣ ara, weltma Tajeǧǧigt Ugafa, nekkini, nekk yid-sen ɛedlen, normalement, ttwaliɣ-tt. Muḥend Amɣid ak-iqqar, ur t-qqareɣ ara, parce que awen-iqqar Muḥend Amɣid, aṭas n les gâteaux i ččiɣ, meɛna je suis triste. Smaɛil Ayt Saɛid, azul a Smaɛil. Nanna Dadda, azul ula keččini, neɣ ula d kemmini. Sam, wagi les tableaux-agi, nekk ur sɛiɣ ara l'option-nni bac ad ten-id-ɣreɣ. Ɛelǧiya Dawed. Ɛelǧiya Dawed, azul, Tajeǧǧigt Ugafa. Tizlit-agi di lxaṭer-is, di lxaṭer-is, tizlit-agi di lxaṭer-is. Sonia, azul, Tajeǧǧigt Ugafa, d tagi yid-neɣ a sidi, acu d-yeqqar akka wagi, ḍleb-as l'invitation. Sonia Meǧnaḥ, azul. Mi Ferḥat, a Dda Ḥmed, Mass Ferḥat. Ih, Mass Ferḥat. Nniɣ-d, nehḍer-d ɣef mmi-s. Ɣef mmi-s n Mass Ferḥat zgelli, mois de juin i yemmut Meẓyan. Donc nehḍer-d ɣef mmi-s, nehḍer-d akk ɣef annect-agi, nehḍer-d ɣef, tura ma bɣam ad d-nɛawed akk fell-asen, ad d-nɛawed. Bon, nehḍer-d ɣef Ṭaher Ǧaɛut. Ɣef Ṭaher Ǧaɛut, teẓram belli mois de juin diɣ i yemmut, yemḍel le 4 juin exactement, le 2 juin i yemmut, le 4 i yemḍel. Meḥfuḍ Buzebsi, le 15 juin 93. Winnat, le 19/6, le 19 juin 2004, Ameẓyan Mhenni, mmi-s n Mass Ferḥat, diɣ kif kif mois de juin. Lwennas Meɛtub diɣen, teẓram akk diɣen, le mois de juin, Lwennas Meɛtub, c'est un jeudi. Cfiɣ am ass-agi d ass lexmis, diɣen takit mois de juin i t-nɣan, akka, wigi akk di tura, ulac atbaɛ, ur ten-tbiɛen ara. Nekkini, awal-nni, awen-t-id plusieurs fois, awen-t-id-qqareɣ, ur ttɛawadeɣ-as-id, bac akkenni, ahat yiwwas, yiwwas ahat, ma yella yiwen deg-wen i d-ismeḥsisen yeṭṭef leḥkem, ad d-immekti Ḥmed Aberkan s wawal-agi: ils sont kabyles, ils ont en commun d'avoir été tués, et leurs assassins n'ont jamais été jugés. La plupart des assassinats depuis la crise de 49 sont liés à l'opposition au pouvoir. À partir de 1949, le mouvement national algérien procède à une épuration dans tous les membres qui remettent en cause l'arabisation et la référence exclusive à l'islam. Donc, dinna i yexleḍ Ceɛban d Remḍan, dinna, c'est-à-dire, i ttekkin waytmaten-nneɣ, neqqen aytmaten-nsen. Donc, c'est le point de départ d'un déchaînement de violence politique contre les Kabyles qui s'est poursuivi jusqu'à ce jour. Les assassins, souvent des relais de régime kabyle, n'ont jamais été inquiétés. À partir de 1945, une nouvelle génération de Kabyles prône une Algérie où les identités berbères et arabes seraient sur pied d'égalité. La plupart de ces militants sont éliminés par le camp arabiste qui fait appel à ses complices, comme en 56, Ali Rabia, 56, Aɛmer Ḥemmuda, Uld Ḥemmuda, Mbarek Ayt Mengellat, Bennay Waɛli, et cetera, et cetera. Tura ma bɣam ad ten-id-nadret akk, 25/12/57, Ɛebban Remḍan, 15/3/62, Mulud Ferɛun, 25/8/65, Muḥend Xlifati, le 18/10/70, Krim Belqasem, le 2/11/82, Kamal Amẓal, le 7/4/87, Ali Msili, le 2/6/93, Ṭaher Ǧaɛut, le 15/6/93, Meḥfuḍ Busebsi, le 26/5, winat, amek i s-qqaren, Barar, ɣef i t-nɣan, i t-wten, Ṭaher Ǧaɛut, ahan udreɣ-t-id. Le 26/5 i t-wten s rrṣaṣ, le 2/6 yemmut, le 4/6 yemḍel di Welxu. Le 18/10/93, Smaɛil Ifṣaḥ, le 31/1/94, Racid Tigziri. Donc, wigi irkelli, après 2001 diɣen acḥal, ar tura, ils n'ont jamais été élucidés, c'est-à-dire, ulac, ur neẓra wi ten-yenɣan. Nɣan-ten, arḥu, ma d aqjun, ma d aqjun ad tetbeɛḍ, win, ad s-tiniḍ, truḥ ad s-tiniḍ, wellah ma tettneḥcameḍ, tenɣiḍ aqjun. Ma d aqjun, ad tenɣeḍ, déjà, ad iruḥ yiwen deg ubrid, yerkeḍ s tkeṛṛust aqjun, ur s-iɛemmed ara, yerna s-tiniḍ, wellah ma tettneḥcameḍ, tenɣiḍ aqjun. Wigi ulac, ur s-nnin la, wellah ma tettneḥcamem, la, ur d-nudan fell-asen, ur d-uqaɛ lmeɛna, wellah, am win yenɣan, ur ẓriɣ d acu. C'est comme si tous ces gens-là, ils n'ont jamais existé. C'est une pourriture, quoi. U mazal aɣ-tterkaḍen. Donc, voilà. Ilaq ad nettu akk lecɣal-agi, Ilaq ara nettut, donc nehḍer-d ɣef Ṭaher Ǧaɛut, Ṭaher Ǧaɛut, puisque mois de juin i yemmut, aql-aɣ mois de juin. Lɛid-agi, acuɣer i ḥezneɣ nekkini, parce que teɣli-d diɣ le mois de juin, u le mois de juin-agi, aṭas i yemmuten, 2001, le mois de juin, aṭas i yenɣan, aṭas i disparu, aṭas i msakit handicapés. Acḥal les handicapés yellan le mois de juin déjà en 2001, aṭas les handicapés yellan, aṭas i sderɣlen, les balles caoutchouc deg wallen, aṭas msakit tigecrar-nsen, gezmen-asen iqejjaren, parce que d ayen ur iḥell ara. Donc, 2001, c'est juin, le juin-agi, mačči d lḥaǧa akk ad tferḥeḍ. Bon, teččiḍ les gâteaux amqennin, ḥader kan la diarrhée. Teččiḍ les gâteaux, d'accord, meɛna lḥezn aḥeqq Rebbi ar yella ula di. Ayɣer? Bon, Ṭaher Ǧaɛut, ttuɣ ur d-nniɣ ara diɣ Lwennas Ayt Mengellat, isem-is Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi diɣ le 25 juin, c'est un jeudi, 25 juin, i diɣen takit i t-nɣan. Donc, mois de juin, mois de juin, mois de juin, leḥzen akk, iruḥ akk i leḥzen. Donc, Ṭaher Ǧaɛut, d yiwen ilul le 11-1-54 deg Ulxu, commune Ayt Cafeɛ, akken i wen-d-nniɣ, le 2-6-93 à Alger, i t-nɣan, rrif n uxxam-is. C'est un écrivain, poète, romancier, journaliste d'expression française, l'un des premiers intellectuels victimes de la décennie. Après, nnan twalaḍ Smaɛil Yefṣaḥ. Après, ad neqqen yiwen yiwen. Après, uɣalen les chanteurs, uɣalen, mačči d yiwen, mačči d yiwen ad t-id-nader. Donc, victime devant son domicile, la banlieue ouest d'Alger, d'un attentat attribué au FIS, Ṭaher Ǧaɛut meurt le 2 juin 93 et enterré le 4-6-93 dans son village national Oulxou. Où est la justice? Anda tella la justice? Ulac, tebɛen ara même pas. Pourtant, d argaz yettwassen, c'est un directeur de l'hebdo quand même, c'est un directeur d'un journal. Tebɛet meqqar wi t-yenɣan, ulac, ulac, rien, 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 alors, rien. Donc, aṭas i yekteb, ma d tiktabin, yettekki diɣ lmuǧahed-agi, winna akka yaṭaki, ixdem-as Harun, ad t-yerḥem Rebbi, diɣ ixdem-as lbumbat. 84, netta i yeṭṭfen la rubrique culturelle de l'hebdomadaire Algérie Actualité. Il a publié de nombreux articles, Les peintres n Baya, Mohamed Khadda, Denis Martinez, Hamid Tibouchi, Mohamed Demma, aussi il a beaucoup écrit sur Jean Amrouche, Mouloud Feraoun, Mouloud Mammeri, Mohand Dib. Jean Amrouche-agi, diɣ, ma tebɣam yiwwas ad nehḍer fell-as, ad nehḍer ɣef Ṭawes Ɛemruc, ad nehḍer ɣef Jean Amrouche, ad nehḍer diɣ ɣef weltma-s n Jean Amrouche, ad nehḍer akk fell-asen, wa nqeṣṣer akk ciṭuḥ akka, ad d-nawi les sujets fell-asen. Donc, ha-t-a. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ussan-agi, nekkini, nexdem un petit projet avec l'aide de beaucoup de gens, ad nẓer les sous-préfets, ad sen-nettposer des questions sur leurs prérogatives, d acu xeddmen. Donc, aṭas les sous-préfets i iqeblen leɛraḍa-nneɣ, neɣ l'invitation, on a fait, c'est-à-dire, ils nous ont invités, fkan-aɣ-d même les dates, melmi ara ten-id-nẓer, nettruḥ yiwen yiwen, après ad nẓer les sous-préfets de quelques départements, diɣ kif kan nehḍer fell-asen, ad nẓer après yiwen, c'est lui le directeur de l'agriculture di Lwari, netta i d-yesnulfan la révolution agraire dagi akken i s-qqaren dinna, netta i ixedmen liberté d'exploitation, liberté de, akk ayen yeɛnan akk l'agriculture, akk ad nruḥ ad t-id-nẓer, ad ɣ-d-yini, nɛawen déjà win yesɛan des questions akka, ad ɣ-t-id-yefk, parce que akken yebɣu yili, nekkni on n'est pas assez riche pour, surtout domaine agricole-agi, nekkini, ṣṣeḥ xedmeɣ une formation n wannect-a, mais c'est limité, u l'agriculture, c'est un horizon, c'est un océan, mačči d lḥaǧa kan akka tamectiṭuḥt, mačči d ayen ara tfakeḍ, tamussni l'agriculture, d lebḥer. Am lɣna, c'est-à-dire c'est universel, meqqret mliḥ, mačči d kra ad teṭṭfeḍ. L'étude n wakal, le climat, tout ça, à côté. Mais llant leḥwayeǧ quand même, walaɣ nekk dagi, akken i wen-ssekneɣ déjà acḥal iberdan di reportage, ad ṭṭfen, par exemple, 10 ttjur, mxalafent, ẓẓunt-tent, ttwalin à peu près ma ttṛuysint, eh ben, la plupart n ttjur ttṛuysint, ccɣel icebbeḥ Rebbi ur ttewḥicent ara. Xas akken i d taberranit i s-tewwiḍ, ttjara taberranit, mais ur ttewḥicent ara. Ur tettawi ara kan taɛrabt. Tura nekkini ay teẓẓuḍ rrif urumi, ad d-mɣiɣ normal, ad sweɣ, ad respiriɣ. Ay teẓẓuḍ rrif baba les Américains, ad respiriɣ. Ay teẓẓuḍ rrif n waɛrab, azekka-nni ad mmteɣ. Yekfa nnefs. Yekfa kullec, parce que déjà netta ad k-yesserɣ akk amkan-nni, ad ikmaṣ akk ayen, iḍumman, ssiɛqa, ad yettraḥ akk ddunit, dɣa ad k-yempoisonner. Donc, voilà, ttjur, ula d ttjur, quand même. Bon, wagi d antakit lḥaǧa, ara ad d-nawi tamusni deg-s. Kunwi win yesɛan des questions akkagi, d antakit ad ɣ-t-id-iceggeɛ. Ad nruḥ ad nẓer après lmir n dagi, anda akka lliɣ nekkini dɣa qbel, dɣa puisque c'est un voisin, ad k-yeqqar mmi k-yeɛǧeb, ruḥen, ad nehḍer avec ses bourdonnais, bien sûr, avec l'équipe-ines. Ad neḥḍer, ad ten-id-filmiɣ ma xedmen, par exemple, ma yella un projet, sɛan un projet, amek ttvuṭin, amek xeddmen, ad nwali, ad twalim belli vraiment, ma d-yenṭeq yiwen, par exemple, yerfed afus-is pour une intervention, neɣ pour lḥaǧa akkagi, ad teẓrem belli c'est que vraiment yečča-t-id wul-is, en plus, mačči d aɣul ara iɣul ayen win akken yesɛan l'idée-nni, ala, contraire, il va donner des explications. Nekk ḥeḍreɣ déjà yiwet tikkelt, j'étais étonné comment yettṛifli, amek yettxemmimen, amek, sans vexer la personne, sans vexer, ad d-yini yiwen, par exemple, ad d-iɣer yiwen attaftar, ilaq waya, ilaq waya, ilaq waya, ilaq waya, ad as-tefkeḍ lḥeqq, ad s-tiniḍ wagi, lɛar, vraiment, iḥudd-itt-id. Ad d-yerfed wabɛaḍ afus-is, ad d-ihḍer, ayen akken i d-yenna winna, ad t-twaliḍ bidon. Ayen akken i d-yenna wis sin-a, twaliḍ belli iṣeḥḥa, ibedd ɣef lsas, ba, ba, ba. Tu vois, sans toucher à la personne. Sans toucher à la personne, bla ma nnuɣen, bla, mais s l'idée-ines. Mačči tikritika, kečč ur tessineḍ ara, keččini, awa, efk-d kečč ma acu tessneḍ. Acu keččini, keččini txedmeḍ lgirra, anda teẓriḍ keččini, neɣ keččini, deg wasmi d-tekkreḍ i lakul, jamais tessafeḍ ṛṛmel, bien sûr, yessaf ara ṛṛmel. Mais il est responsable, mon vieux, il peut donner son avis, xir l'avis, keččini. Efk-d kečč, ma yella wacu ad trebḥeḍ. Tu vois, donc, amek ttxemmimen, amek xeddmen, amek ttravayin, des fois, la ttliɣ d aqemmuc, wallah, i tḥeḍreɣ préparation, truḥ d l'ACIS pour voir, amek i s-qqaren akkenni, un directeur de la déchetterie, la responsable de la déchetterie. Tout ce qui est transformation-agi, le recyclage-nni, netta d la responsable de recyclage-agi, netta i d-yettefraqen isacciyen i yexxamen. C'est le directeur-agi i d-yettefraqen isacciyen i yexxamen, c'est-à-dire, donc, nekkni ur d-nettaɣ ara isacciyen. Nutni i ɣ-ten-id-yettaken, la déchetterie i ɣ-ten-id-yettaken, dans le but de nous aider, ad nerr, par exemple, plastique weḥd-s, xaṭer nekkini tura, amek ad d-aɣeɣ acekkar nekkini, wa k-xedmeɣ acekkar n plastique, xedmeɣ acekkar i plastique, acekkar i ddjaj, acekkar i les ordures, d lekdeb. Mais netta, comment il, walit amek ttréagin. Ifreq-aɣ-d icekkaren, ifreq-aɣ-d aṭas icekkaren, les sachets, kul arulo ẓram yesɛa waḥed 300 sachets neɣ acu, ifreq-aɣ-d akk les sachets, ixxamen, bac akken ad nréparti les ordures-nneɣ. C'est-à-dire, ad tesɛuḍ deux, trois poubelles deg uxxam, tagi i tqerɛatin, tagi i lkisan, tagi i udjaj, tagi i icelman, lbaṭaṭa, tagi. Mais vraiment, c'est incroyable. Ur zmiren ad tt-xedmen dinna. Ur zmiren ara dinna, ur ham, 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 akken yeqqar winat. A win ham, ham, a win d-iwet lǧib. I d-ifk isaciyen. D-ifk isaciyen. Déjà, ad k-ten-id-ifk, ad truḥ ad tzenzeḍ, ad ten-tjaṛi. Ma ad tjemɛeḍ, tettagadeḍ ad k-fakken. Ur k-d-rennun ara. C'est sûr, ur k-d-rennun ara. Parce que ulac un suivi. Par exemple, nekkini lliɣ directeur la déchetterie, truḥ-iyi-d l'idée ad ferqeɣ isaciyen i yixxamen bac ad d-ferqen plastique. Azekka ṭaxreɣ, win akken ad d-yuɣalen, l'idée-nni d-fkiɣ akken ad tt-yerkeḍ. Ur sen-yettawi ara isacciyen. Dɣa ad tt-iwqeɛ ma le désordre, anect-ilat. Pourquoi ? Parce que zeɛma netta ur yettapliki ara ayen akken xedmeɣ nekk. D ayen i iḍerrun, c'est ce qui se passe là-bas. Wellah, ssneɣ des directeurs, nekkini kan as-d-ad un directeur iɛeddan deg umkan-nni, d gma-s, xas d gma-s. Ayen ad d-hḍer ɣef winna, d xamǧ winna, anda yessen winna, zeɛma kečč tessneḍ. Netta d amezwaru fell-ak ɣer dinna. Ṣafi yif-ik. Ad tesfeḍ tura lmir n Friḥa akk, ad truḥ ad s-tehḍer ɣef lmir-nni iɛeddan akkenni. Ya lɛani-k ur d-hḍer ɣef winna, sidi, Allah ma yeẓra akk anda temmḍeḍ, yif-ik. Ɛad netta ixdem lxir-ik akk, tu n'as rien foutu, tu ne connais rien. Contraire, ad teqqimeḍ yis en relation, a sidi, mais c'est ça. Tu vas gagner du temps à apprendre. Nekkni, nneḥ, ddɣel, ssiɛqa, ur ẓriɣ akk acu. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi, ihi, ad ken-ǧǧeɣ, ad ken-ǧǧeɣ s wabɛaḍ isefra kan akka, amecṭuḥ. Yiwwas kan ad d-yas wass-im, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Uḍneɣ ddnub i yiri-m, fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temlileḍ, ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, ɣef lebɣi-m teddem-it tayeḍ. Yiwwas kan ad d-yas wass-im, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Uḍneɣ ddnub i yiri-m, fell-i aṭas i tleɛbeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temlileḍ, ad tettnaɣeḍ d ṛṛay-im, ɣef Ḥmed teddem-it tayeḍ. S imeṭṭi ad reglent wallen-im, d ṭṭlam ad t-id-temlileḍ. Ad tettnadiḍ tafat-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad tettnadiḍ tafat-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad yeɣli ula d lqedd-im, di lqaɛa ur tettnekkareḍ. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣaleḍ. Ad yemḥu ula d lferḥ-im, s idis-im ur di tẓerreḍ. Ad tezwi ṣṣifa n wudem-im, gar tiyaḍ ur tettbaneḍ. Ad yemḥu ula d lferḥ-im, s idis-im ur di tẓerreḍ. Ad tezwi ṣṣifa n wudem-im, gar tiyaḍ ur tettbaneḍ. Ad tettlummuḍ deg yiman-im, ass-nni mi ara d-tfaqeḍ. Deg yilsawen ad yerẓag yisem-im. Anwa wagi ara tɣiḍeḍ? Deg yilsawen ad yerẓag yisem-im. Anwa wagi ara tɣiḍeḍ? I lxaṭer-nwen akk a leḥbab, i lxaṭer-nwen akk a Leqbayel, voilà, c'est de la poésie. Neɣ déjà, win yebɣa, win yettɣennin, win yebɣan ad yawi tuɣac, ad yawi tuɣac. Y a pas de problème, ad iɣenni ɣef yiman-is, ma yella wa iḍelb-aɣ-d tuɣac, ad s-d-nefk, ad s-d-nesservi. Ata d llant, teččur, d aṭas i yellan. Ixdem-it à sa manière, nekkini ttɣenniɣ-tent akka de temps en temps, à ma manière. Kunwi daɣen, takit win i yeqqar c'est dur, hein. C'est dur, Muḥend Amar yeqqar c'est dur. Aywa, iwɛer, iwɛer bac, iwɛer bac, a Muḥend Amɣid, Allah i k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ddunit, nekk amek i tt-ttwaliɣ, ad d-hedreɣ i les jeunes-agi, amek i ttwaliɣ ddunit. Ddunit, ma tettwaliḍ teshel, wellah ar d ad tt-ternuḍ. Mi ma yella tettwaliḍ-tt tewɛer, a xuya, wali-tt d adrar. Maɛlic, axaṭer adrar tzemreḍ ad taliḍ. Ur tettwali ara kan, ẓer nekkini, d laxert, lǧennet, neɣ ǧahennam, c'est-à-dire l'imaginaire. Ur tettwali ara quelque chose que tu imagines, ddunit. Ttwali-tt akka d lḥaǧa, d adrar, l'océan. L'océan, tu peux le traverser quand même, il a été traversé. S lbaṭu, truḥeḍ, ttwali-tt d lebḥer, la mer Méditerranée. Ttwali-tt d ddunit, d Japon. Truḥeḍ ɣer Japon, ur tessineḍ tajapunit, ur tessineḍ, ssiɛqa izehher, ad taweḍ ɣer din, les trains ad ttafgen s yiviluyen, ad ttɛeddayen sya, tikeryas, tikalicin, ssiɛqa i k-iffeɣ leɛqel. Awal n Japon ur tessineḍ ara, mais wali-tt belli c'est facile, mbeɛd. Tu vas apprendre cwiya cwiya, ad d-tafeḍ iman-ik, tselkeḍ aqerruy-ik. Ttwali ddunit imaginaire. Faut pas ttwali ara abstrait. Abstrait, c'est-à-dire, lḥaǧa umi ur tezmireḍ ara, lḥaǧa tt-id-imaginiḍ, ẓer nekk d fantôme, neɣ ẓer nekkini, d Ɛezrayen. Ala, c'est pas comme ça. Faut l'imaginer d lḥaǧa, ẓer nekkini, d axxam, teɣleq tewwurt, ilaq ad tkecmeḍ. Ageffur ileḥḥu-d, ṭṭlam ileḥḥu-d, itbeɛ-ik-id deffir uqjun, neɣ beɛḍ les lions, tawwurt teɣleq, a xuya, dinna débrouille-toi. Ilaq toujours s-qqar ara dayen, ay yečč yilef-nni, neɣ ay yečč yizem-nni i d-itebɛen, neɣ ay yeṭṭef ugeffur, ay yeṭṭef usemmiḍ, tawwurt ur zmireɣ ad tt-lliɣ, c'est bon, dayen, ala. S leɛqel-ik, a sidi, ini-as yeshel, c'est facile. Ad telliḍ tawwurt-nni, ad tkecmeḍ, u ad tt-id-tɣelqeḍ, ur k-isett yizem-nni, ur k-ittaṭṭaf ugeffur-nni, u kullec. C'est ça la vie. C'est ça. C'est ça la conception n ddunit. Ur tettwali ara kan akka ttwalin wigi iqelben lmux i lɣaci, laxert, lǧennet, ǧahennama, ssiɛqa. Après, tu ne vis pas. Aɛdaw n tudert i s-neqqar nekkini, parce que ur zmiren ara i ddunit, ad tt-id-imajinin, ur zmiren ara, c'est vrai, ur zmiren ara ad sɛun la définition n ddunit, ur tt-sɛin ara nutni. Ils n'ont pas de définition de la vie. Netta ilul-d ilaq ad yemmet. Ala, ur d-luleɣ ara bac ad mmteɣ. Luleɣ-d bac ad ɛiceɣ d'abord. Lmut-nni après. A gma, kečč ma tluleḍ-d dbeɛ ad temmteḍ, ruḥ, ya Rebbi, ur d-luleɣ ara nekk ad xedmeɣ i lmut. Luleɣ-d ad xedmeɣ i ddunit. D'abord. Même Leqran-nsen akka i d-yenna. Yeqqar ilaq ad txedmeḍ i ddunit-ik am akken ur tettmettateḍ ara akk. Ad txedmeḍ i laxert-ik am akken azekka ad temmteḍ. Voilà. Donc, ur d-yenni ara ad txedmeḍ i laxert-ik am akken azekka ad temmteḍ, ddunit ur tt-id-yuddir ara. Wigi atan justement, ils appliquent, ilaq ad txedmeḍ i laxert-ik parce que azekka ad temmteḍ. C'est tout. Ddunit akk ttun-tt. Walid Taɛzert yeqqar rfed agambar-nni, awi-aɣ tizlit. Awa dayen ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ, kečč d amek ad d-tewweḍ a gma. Ḥeqq Rebbi ar ɛyiɣ. Si acḥal i tuɣac i d-nɣenna, acḥal. Oui, c'est mon point de vue. Ṣaḥ akka d-tenniḍ a Muḥend Saɛid, ṣaḥ, c'est mon point de vue. Ma mačči nekk i t-id-yennan. Kini ma ak-d-iniɣ lḥaǧa, mačči weḥd-i kan akka i t-id-qqareɣ. C'est-à-dire, d ayen i d-ttekkseɣ akk, d ayen ɣriɣ akk un peu partout, ttekkseɣ-t-id, ttapplikiɣ-t, yella wacu ttapplikiɣ, ur ttafeɣ belli yesɛa lḥeqq. Mačči weḥd-i kan akka ad k-d-snulfuɣ lḥaǧa, la. Bon, yella wanda peut-être zemreɣ ad k-d-iniɣ lḥaǧa i jerrbeɣ, nekk ssneɣ-tt, walaɣ-tt, réussiɣ deg-s, ad k-tt-id-iniɣ. Ad k-tt-id-iniɣ. Faut jamais, attention, il faut jamais perdre espoir dans la vie. Ad ig Rebbi ma hwa-yas, dayen, mazal-ak kan taɛekkazt dinna-nni. Ara ayen tessarameḍ ar d ad taweḍ. Faut toujours espérer, faut toujours. Voilà, donc, ihi akka, aytmaten, aql-aɣ neqṣer-d ciṭuḥ, wa d-ikecmen ulac, wa d-nsel ad d-ihḍer ulac. Rabaḥ Belqsam, azul fell-ak. Belkasem, azul a Rabaḥ. Muḥend Saɛid Ṣayeḥ, Walid Tiɣẓert, azul. Donc, parler du dernier poème, dur pour la femme. Ah, d'accord, c'est dur pour la femme, d ṣṣeḥ. Akka. Taḍsa texsi yuzan ɣef tin yemmezlen. Voilà, taḍsa texsi yuzan ɣef tin yemmezlen. Dinna, amek i s-qqaren akkenni, tajeǧǧigt ugafa. Tagi d aɛdiwt i ɣ-d-ittabaɛen mliḥ, mliḥ. Racid Dicdi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Muḥend Amɣid, ussan-nni, Walid, azul fell-ak, azul akk fell-awen lḥaṣun. Xellaf, azul fell-ak. Donc, akka kan ad wen-d-iniɣ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa kunwi yettabaɛen, ilaq ad nruḥ ad neṭṭes ciṭuḥ, ad nesteɛfu. Ɛzizem. Dagi.